Ka kuatkhatnak Korin a ngan pasarih 13 le 14 nak te kha ka van rel ta lai. Cun nu pakhat nih zum lotu a simi va a ngeih i a nupi he umṭi a duh ko ahcun nu nih a va kha a ṭhawl awk a si lo. Zeicahtiah zum lotu va cu a nupi thawngin thianter a si i zum lotu nupi cu a va thawngin thianter a si. Cuti a si lo ahcun nan fale kha an thiang hnga lo. Asinain annih cu an thiang cang. Hika zawn i zumtu a simi nu nih zumlotu va aw zumlotu pa he an i um. Cu tikih zei ruangah dah zumtu a simi nu nih zumlotu pa he an i umnak ruangah zumlotu pa cu a thiang a timi thiannak hi zeidah a chim duh hnawhchan a si ti te kha. Cun a tanglei ah cuti a si lo cun nan fale kha an rak thiang hnga lo timi kha zei thiannak kha dah a si ti kha. Mah kha nizan nizan ti ni ah Kalaram i ummi nu pakhat nih a vun ka hal i kan nu kan pa hi zum lotu si ka ṭhen ah ma ṭhat kan i um rih ko lai dah tiah a vun ka hal. A vun ka halnak cu makha Bible cacang te kha ka hei kuat i kai lawm kai lawm a vun ti i chim duhmi cu makha Bible cacang kha zeidah si tiah cun zumtu pakhat nih zum lotu maw zumtu nu maw zumtu pa nih zum lotu nu maw zum lotu pa maw a ṭhi sual a si siah cun a duh ko a si ahcun zumtu le zum lotu kha khua va sa ti ko u ti pakhatnak kha principle pakhatnak kha ti khua nan sak ti peng a si siah cun nan pa zong a thiang lai i nan fale zong pei an thian lai cu a ti. Kha thiannak kha zei thiannak dah a si tiah cun a si lo men ka vun chim hmasa lai. Keimah ka pianthar i ka nupi a piangthar lo nain keimah ka pianthar ruang i ka nupi zong a thian i van a kai ding a si siah cun thawngṭha chim hau loin kan i umnak kan van a kai a si siah cun ka thianhlimnak kha ka hrawmh khawh dihnak ka si hnga i thawngṭha chim lo khan zumtu kha kan kal thluahmah hnga tinak ka si hnga. Cucaah cun khakha cu a hmaan lo. Cucaah cun a tangmi a phi cu zeidah a si tiah cun kei zumtu ka si i ka nupi zum lotu a si siah cun zum lotu simi kha thawngṭha ka chimh lengmang lai, thawngṭha chimtu ka kawhpiak lengmang lai, thla ka campi ve lengmang lai, nikhat khat cu piangthar a cang kho ve ti khi a chim duhmi a si hrimhrim awk a si. Kha ti dah lo ahcun option thim dang thim ding dang a um ti lo ti kha vun chim ka duhmi a si. Cucaah na nupi a pianthar lo si ahcun piangtharmi a pasal thawngin a nupi zong pianthar khawhnak caan a ngei ve. Na fale zong nangmah thawngin pei an pianthar te lai cu ti kha a chim duhmi a si ti hi vun leh kan duhmi a si. Siacun nu le va karlak ah khan Khrihfa chungkhar nuva karlak ah hin ṭhen khawhnak ding a ruang zeital um maw? Voikhat ṭhit bak kha chan chung ta chan chung ca ma si ko hnga ṭhen hna onh khawh si hnga maw? Si Bible ca nih nu le va ṭhen hi a onh hrimhrim lo. Judah mi nih ṭhen an duh tuk i Jesuh kha an rak hal i nanmah nan sual tuk bia si tiah rak ti hna i mah khakha tu lio zong ah hin mah cucu vawlei ah hin chim a herhmi caan a phan i nu le va hi an i um i ṭha tein Pathian min tein i um i nu le va kan si kan i hngalh i Khrihfa kan si ai nupi le va hi padang ai duh nudang ai duh dah ti lo ahcun i ṭhen phung hrimhrim a si lo i kan i ṭhen hnu ahcun zeitik hmanh ah kan tuanbia kha ser ṭhan khawh si ti lo i tuanbia chia ai cang i cu lawng si loin fanu fapa ca zongah an ṭha lo i nu le va i ṭhennak lam hi Bible nih voi khat te zong onh sual lo. A onhmi pakhat te cu padang duh nudang duh ṭang dang kai lawnglawng ah khan a onh i makha hmanh kha vei ah a si khawh ahcun ngaihthiam hmanh kha a duh. Pathian nih ngaihthiamter a kan duh ko.